Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 12 yiemc mingh taux 16 yiemc, mbuo Mienh nyei sou yiem 1738 minc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux maengc maaih mouz deic. Maengc maaih mouz deic. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 12 yiemc mingh taux 16 yiemc hnangv nor gorngv, Yie maiv zeiz gorngv yie duqv liuz naaiv deix yietc zungv, yaac maiv zeiz gorngv yie dunh yunh nzengc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix zorqv duqv zingh nyeic, se weic naaiv Giduc Yesu zungv zorqv yie ndaangc, benx ninh nyei mi'aqv. Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Mbuo haaix dauh ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv maaih deix ganh nyungc hnamv, Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo hiuv duqv se ganh nyungc mi'aqv. Mv baac mbuo yangh Yesu nyei jauv taux haaix, oix zuqc ei jienv wuov yangh. Maengc maaih mouz deic oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc maaih mouz deic, ei jienv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih mouz deic yiem yie mbuo nyei maengc weic zuqc Ziouv bun yie mbuo maaih mouz deic, maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Ziouv zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux, zoux yie mbuo kaux wuonv nyei dorngx. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv meih, yie mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux. Yie mbuo maengc zungv mv duqv haaix nor zoux, haaix nor ziangh. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, weic yie mbuo hiuv duqv meih, yie mbuo sienx kaux meih, yie mbuo nyei maengc gengh maaih lamh hnamv haic. Maiv daan gorngv yiem hoz nqaang nyei ziangh hoc, ih gitv lungh ndiev yie mbuo yaac maaih lamh hnamv. Ziouv yaac heuc yie mbuo ih zanc ziangh oix zuqc ziangh weic Ziouv. Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, yie mbuo mangc daaih, mv baac Ziouv, yie mbuo sienx dingc se gorngv yie mbuo mangc duqv tong, mangc tong Ziouv nyei waac, Ziouv zungv dorh yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, dorh yie mbuo taux sienx kaux meih. Zaangc Diex, naaiv gengh maaih lamh hnamv haic, bun yie mbuo ih ndorm haih hoqc duqv haaix nor ziangh ei jienv Ziouv liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc ziangh. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv hoqc baac liuz cuotv mingh, yie mbuo gauh haih maaih lamh hnamv yiem yie mbuo nyei maengc, gauh maaih lamh kaux yiem yie mbuo nyei maengc, gauh maaih mouz deic, gauh hiuv duqv dingc yie mbuo nyei mouz deic yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux maengc maaih mouz deic oc, weic zuqc mv deix ih gitv lungh ndiev mv deix ih ziex hnoi mv norm caamx fai mv douc ziangh hoc oc, benx buonv orv nyei ziangh hoc ninh dorh deix buonv orv nyei jauv daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc. Ih jaax naaiv oc, mbuo maaih camv nyungc congx nyei. Mbuo buonv orv naaic maaih camv nyungc congx nyei. Buonv orv nyei mienh yie dorh daaih dorh buonv orv nyei congx daaih beiv taux maengc maaih fai maiv maaih mouz deic nyei mienh. Yiem naaiv mbuo buonv orv nyei mienh naaic nzengc gauh camv naaic maaih i nyungc congx. Maaih nyungc congx buonv nduqc norm yunh hnangv. Maaih nyungc congx naaic buonv camv norm yunh nyei, mv baac ninh mbuo heuc fai nor wuov nyungc. Maaih nyungc congx nor, mv daan gorngv maaih nyungc congx naaic buonv nduqc norm yunh nyei congx naaic maaih zuqc ziux jienv ziangx nyei buonv. Maaih nyungc congx naaic mbuo buatc haaix nyungc ga'naaiv tiux jiex haaix ndau baac meih guaih hungx jienv wuov bung aac, guaih ndiu mingh aac zuqc mi'aqv, buonv hnangv nor. Nyungc baav congx naaic mbuo zuqc ziux nongx nyei buonv. Maaih nyungc baav congx naaic guaih la'guaih hungx jienv wuov bung buonv, wuov bung ndau buonv mingh hnangv yaac zuqc nyei. Janx nyei waac mv deix i nyungc congx naaiv mbuo bun nqoi daaih heuc oc. Maaih nyungc naaic hnangv mbuo gorngv taux janx nyei waac heuc rifle, maaih nyungc naaic heuc ninh mbuo heuc shotgun. Rifle nyungc naaiv nongc nduqc norm yunh hnangv, zuqc ziux longx nyei se daaih buonv duqv zuqc. Sorng meih mv ziux longx nor, meih buatc jienv nduov fatv mv baac buonv mv zuqc. Gorngv taux naaiv oc, yie mbuo mingh, yie mingh nduqc nzunc hnangv saau lomc, mingh buonv njaeh nor, buatc njaeh souv jienv fatv gorx, yie mbuo buatc hnoi buatc 17 dauh njaeh, buatc maaih biei dauh njaeh gouv hlo gorx souv jienv ndau oc. Liuz yie gorngv buatc daaih liuz za'naaic ngaengc mingh haih buonv. Fatv gorx ninh gorngv ninh buonv aqv, buonv aqv, naaic ziux jienv buonv nzunc njunh daaih mv zuqc oc. Yie mv buonv lorqc, mv baac ganh dauh buonv caux yie mingh. Buonv njunh daaih njaeh daaih mv dongz, souv jienv corc mangc yie mbuo mv zuqc. Da'nyeic nyungc fatv gorx buonv njunh daaih buatc njaeh yietv biu mingh taux oc, buatc nziaamv siqv nzengc, buatc yietc ndunh orv yiem juov, liuz yietc ndunh mbungv yiem juov. Haaix ndau saau nzengc yietc mong mv buatc dauh njaeh. Liuz mv zuqc oc. Liuz yie mbuo lorz gorx, ninh mbuo gorngv naaic daaih ziux mv ziangx. Yie gorngv naaic meih huaang haic, ziux mv ziangx, buonv mv zuqc hnangv. Mv baac naaic zuqc ziux ziangx nyei se daaih buonv oc. Mv baac se gorngv hnangv meih mbuo buonv mbopv nyei mienh nor, mbuo buatc nyei oc, mbopv tiux jiex goiv ndiangx, se gorngv mbuo nongc congx yunh dongh maaih fai camv, ninh mbuo heuc janx heuc shotgun wuov nor oc. Mbuo buatc ninh tiux jienv gu'nguaaic ndiangx buatc dongz deix wuov bung, meih ziux jienv wuov bung buonv daaih buatc ndortv mi'aqv. Mbuo nyei maengc yaac hnangv deix i nyungc congx nor. Maaih nyungc baav maengc naaic ninh mbuo longx-longx nyei ziangh. M'daaih hnangv nyungc ga'naaiv congx nor, yietc buonv yietc norm yunh nyungc congx, meih gengh zuqc ziux longx nyei buonv. Meih zuqc zorc meih mangc norm dorngx scope naaiv zorc longx nyei, se gorngv meih mv ziangx nor, meih ziux ndongc haaix nor mv baac corc buonv zuqc. Nyungc baav mienh nyei maengc naaic ninh mbuo longx-longx nyei ziangh, ei jienv Ziouv zeix ninh mbuo nyei mouz deic ziangh, ei jienv Ziouv zoux ninh mbuo hnangv nor, hnangv nor zuqc ziangh, ninh mbuo gengh mangc jienv norm mouz deic naaic, ninh mbuo gengh ziangh hnangv nor. Mv pien yaac mv pien ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh heuc ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo gengh ei jienv wuov nor zoux. Maaih nyungc mienh naaic hnangv nor. Maaih nyungc mienh nyei maengc ninh mbuo ziangh naaic hnangv wuov nyungc ga'naaiv congx shotgun, buonv camv norm fai nor, ninh mbuo mv ei jienv ninh mbuo nyei mouz deic ziangh, buatc dongz deix haaix ndau goiv hungx jienv wuov ndau mingh hnangv, la'guaih ziangh hnangv. Mv nyungc mienh nor, mv zeiz ei jienv Ziouv zeix ninh mbuo daaih nyei ziangh, ninh mbuo la'guaih ziangh, la'guaih yiem. Weic naaiv mbuo buangh zuqc mbuo, ninh mbuo, mbuo naaic gaax ninh mbuo, O, mv dongh hnoi meih nyei maengc hnangv haaix nor? Yiem daaih la'guaih yiem, la'guaih ziangh hnangv lorqc. Ih hnoi ziangh, hnoi funx hnoi hnangv. Maengc mv maaih mouz deic gorngv, Ih hnoi yie ziangh naaic, yie jiez sin daaih yie hnangv nor gorngv, yie hnangv nor ih hnoi hnangv nor zoux bun Ziouv nyei mbuox gauh haih duqv njang-laangc yiem yie nyei maengc. Ih hnoi yie hnangv nor gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh, yie hnangv nor haih bun Tin-Hungh nyei guoqv jangv jienv mingh. Maaih jienv mouz deic, ih hnoi yie hnangv nor zoux bun nyei maengc haih gauh hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo mangc taux naaiv deix i nyungc congx buonv nyei jauv mbuo mangc oc, maaih nyungc congx ziux longx nyei mangc jienv mouz deic buonv mingh zaqc nyei. Maaih nyungc congx goiv hungx jienv wuov bung zoux hnangv, hnamv jienv gorngv zuqc aqv, funx daaih nor daaih haih zuqc nyei, hnamv daaih nor daaih haih zuqc nyei mv bei, daaih goiv mangc jienv bung buonv aqv. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, maaih deix mienh mbuo gorngv, Yie nyei maengc naaiv yie la'guaih ziangh hnangv, daaih yiem hnoi funx hnoi, ziangh hnoi funx hnoi hnangv. Fai maaih mienh oc, ninh mbuo gengh yietc hnoi maaih yietc hnoi mouz deic, ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei yiem ninh mbuo maengc ziangh. Ih hnoi yie ziangh weic zuqc yie zuqc hnangv nor zoux, da'nyeic hnoi yie zuqc hnangv nor zoux, yie naaiv mingh mv haaix nyungc yie zuqc hnangv nor zoux, dih hnyangx yie oix zuqc hnangv nor zoux. Ih hnyangx yie doqc yietc buonv Ging-Sou yie oix doqc nzengc nyei mouz deic, weic zuqc yietc hnoi hnangv nor doqc nor yie zuqc hnoi doqc buo zaang, buo zaang hnangv nor mingh. Maaih mienh ninh mbuo nyei maengc hnangv nor maaih mouz deic, maaih deix mienh nor hnangv yie gorngv nor, maaih coc zoux, maaih coc daaih mv zoux, maaih coc jorm, maaih coc mv jorm, mv maaih yietv maaih nyeic. Weic naaiv Baulo ninh fiev mbuox mbuo yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Baulo ninh gorngv mbuo zuqc ziangh maaih mouz deic. Baulo mbuox mbuo ninh gorngv oc, Baulo nyei maengc ninh maaih mouz deic, ninh gorngv, Yie ziangh se weic Ziouv Giduc ziangh. Yie ziangh se weic Ziouv Giduc ziangh oc. Mv baac maaih deix mienh gorngv, Ov, hnangv naaiv naaic meih dunh yunh mi'aqv fai? Weic naaiv ninh gorngv, Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv, Yie gorngv mbuox mbuo mv zeiz gorngv yie duqv liuz mv deix yietc zungv aqv. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz gorngv yie mangc dingc nyei mouz deic hungx dingc wuov ndaangc mingh. Weic naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh ih ndorm, yie nyei maengc naaic yie maaih mouz deic nyei ziangh fai? Yie ziangh ei jienv mouz deic nyei fai? Fai gorngv yie maaih yietv maaih nyeic nyei ziangh fai? Yie la'guaih ziangh hnoi funx hnoi hnangv. Ih ndorm maaih deix ninh gorngv la'guaih ziangh hnoi funx hnoi. Yie gorngv mbuox mbuo maengc mv maaih mouz deic hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh bun meih mingh zoux gong yiem norm dorngx oc, mv gunv haaix nyungc gong aqv baac, Tin-Hungh bun meih yiem norm dorngx zoux gong weic zuqc Tin-Hungh bun meih zoux njang yiem naaic. Meih maengc maaih mouz deic nor, meih hnamv jienv gorngv ih hnoi yie mingh taux naaiv naaiv weic zuqc haih bun, haih Ziouv haih bun yie duqv qangx mbuox mienh taux kuv fienx, yie haih duqv zoux dang yiem norm dorngx. Yie hnamv jienv gorngv hnangv norm ziangh hoc yie buatc maaih qangx, yie dorh qangx mbuox mienh taux kuv fienx. Maengc maaih mouz deic. Maengc mv maaih mouz deic naaiv, ih hnoi yie daaih goiv mingh hnangv, mingh taux wuov, mingh taux wuov mangc mv duqv taux ziangh hoc nzuonx aqv, weic zuqc yie zoux gau gong haic, oix nzuonx haic aqv. Mv gunv mienh buangh zuqc haaix nyungc, mienh qiemx zuqc haaix nyungc Tin-Hungh nyei jauv fai mienh naaic taux Tin-Hungh jauv, yie mv oix gorngv taux. Naaic mv zeiz nyei gong, nyei gong naaic gengh mingh zoux bietv nyaanh nyei dorngx. Maengc mv maaih mouz deic, hnoi-hnoi zoux wuov, nzuonx daaih njang hnoi zoux wuov, hnangv hnoi zoux wuov, benx routine, benx zoux guenx nyei jauv, mv maaih mouz deic yiem maengc. Mv baac se gorngv mbuo maaih mouz deic nor, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo zoux naaiv weic haaix nyungc mbuo zoux, mbuo maaih naaic nyei. Weic naaiv mbuo mangc taux buo nyungc jauv ih hnoi. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Ziouv nyei mouz deic yiem yie nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc maaih mouz deic naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc. Jienv nyei yiem naaiv oc, yiem naaiv Ging-Sou bun mbuo mangc taux. Weic naaiv camv nyei maaih deix ninh mbuo gorngv yie ziangh haic, kouv haic, la'guaih ziangh hnangv, mv maaih lamh hnamv, mv maaih lamh kaux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo mv horpc zuqc gorngv mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc, buangh zuqc haaix nyungc hoic nyei sic, buangh zuqc haaix nyungc kouv oc, mbuo mv horpc zuqc gorngv mbuo nyei maengc mv maaih mouz deic, mv maaih yietv mv maaih nyeic, haaix jangx mbuo nyei maengc mv maaih lamh kaux dorngx, mv zeiz oc. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Mbuo ziangh oc, mbuo horpc zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei maengc maaih mouz deic nyei, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc hnyangx-hnyangx naaic. Weic naaiv mbuo mangc gaax Ziouv nyei mouz deic bun mbuo nyei maengc haaix nyungc. Da'yietv nyungc oc, Ziouv nyei mouz deic bun mbuo nyei maengc naaic, Ziouv oix mbuo ziangh weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv oix mbuo ziangh weic bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc, bun mienh taaih ninh nyei mbuox, bun mienh taaih ninh. Weic naaiv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. So mbuo Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sin naaic, ninh oix mbuo longc mbuo nyei maengc taaih ninh. Taaih wuov joux waac yiem Janx nyei mbuox waac naaic gorngv, heuc mbuo longc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Hnangv nor duqv njang-laangc oc. Maaih deix mienh gorngv, Yie zoux nyei sic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ging-Sou gorngv, liemh mbuo nyanc, liemh mbuo hopv nyei sic zungv zoux bun Tin-Hungh duqv nyei mbuox duqv njang-laangc. Weic naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 31 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv, maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv, fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Maaih deix mienh gorngv faix-fiuv sic. Mbuo nyanc nyei jauv, mbuo hopv nyei jauv, ndongc naaiv faix-fiuv sic zungv mbuo zoux daaih oix weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo ziangh weic Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, mbuo ziangh weic bun mienh duqv taaih Tin-Hungh. Hnangv nor naaic faix-fiuv nyei sic dongh mbuo zoux nyei, mbuo nyanc mbuo hopv nyei, yaac bun mienh taaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc. Ziouv nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc naaiv bun mbuo ziangh weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Weic naaiv yiem I^saa^yaa Sou Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, weic haaix nyungc Tin-Hungh zeix meih daaih? Weic haaix nyungc Tin-Hungh bun meih cuotv seix daaih? Yiem I^saa^yaa Sou 43 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv oc, Se da'faanh gan yie nyei mbuox heuc nyei mienh, dongh yie zeix daaih weic bun yie nyei mbuox duqv njang-laangc, se yie nanv daaih zeix daaih nyei mienh. I^saa^yaa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun ninh nyei mbuox haih duqv njang-laangc, bun ninh mienh haih taaih ninh nyei mbuox. So mbuo ziangh nyei mouz deic naaic, mbuo zuqc ziangh weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Maaih yietc laanh mienh ninh gorngv, mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic hnangv nor, ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei mouz deic bun yie nyei maengc se oix yie maaih hnyouv hnamv oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, caux maaih hnyouv orn-lorqc nyei yiem ninh nyei njang-laangc. Mv daan gorngv mbuo maaih hnyouv oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, oix bun Ziouv nyei mbuox duqv ceng duqv taaih oc, mv baac mbuo yaac oix zuqc maaih orn-lorqc nyei yiem Ziouv nyei njang-laangc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, buangh zuqc haaix nyungc sic oc, mbuo zuqc maaih orn-lorqc nyei yiem Ziouv njang-laangc, weic zuqc mbuo hnamv taux mv zeiz minc zinh nyei jauv, mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Nyungc-nyungc mbuo haih hnamv duqv tong oc. Naaic weic zuqc mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Se gorngv mbuo hnamv taux hoz nqaang sic, mbuo buangh zuqc nyei sic ih zanc naaic, mbuo buatc faix-fiuv nyei sic beiv taux mbuo oix duqv nyei yiem hoz nqaang. Weic naaiv Bide fiev fienx mbuox ninh mbuo gorngv, ih zanc mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc naaic, mv haih beiv taux dongh nqa'haav hingv mbuo oix duqv nyei. Baulo yaac gorngv fih hnangv, dongh ih zanc mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, buangh zuqc nyei hoic, buangh zuqc nyei naanc zingh naaic, mv haih beiv taux dongh nqa'haav hingv mbuo oix duqv nyei. Weic naaiv mbuo oix ziangh weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Yiem mbuo nyanc, yiem mbuo hopv, yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, mienh haih taaih Tin-Hungh gorngv, O, meih nyei Tin-Hungh gengh longx haic. Mv zeiz gorngv dauh mienh naaic ziangh horngh haic, mv zeiz gorngv dauh mienh naaic kuv mienh, mv zeiz gorngv dauh mienh naaic longx haic, dauh mienh naaic bun mienh ceng meih, mv zeiz. Meih zoux longx nyei sic mienh zieqv duqv naaic nyei, mv baac gauh jienv jiex naaic meih zoux kuv sic bun mienh haih taaih meih Zaangc Diex, hnangv Matv^tai Sou da'5 zaang gorngv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc naaic mbuo ziangh weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo hnangv nor. Da'nyeic nyungc naaic mbuo ziangh weic zornc fai bietv zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou, yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 14 yiemc, Baulo gorngv, Yie tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx. Maaih eix leiz gorngv ninh zornc fai bietv fai oc, ninh zoux nyei sic naaic. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv oc, mbuo duqv njoux. Mbuo duqv njoux naaic se weic Tin-Hungh nyei en. E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en, weic maiv maaih daaih bietv duqv, baeqc baeqc bun nyei en, mbuo duqv zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv. Mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo duqv njoux nyei en naaic baeqc baeqc duqv, mv baac mbuo duqv nyei zingh nyeic naaic mbuo oix zuqc zornc, mbuo oix zuqc bietv. Mbuo oix zuqc bietv oc, weic zuqc hnangv nor, mbuo bietv weic zuqc mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mbuo oix zuqc tiux ninh gorngv nyei fangx naaic hnangv nor, hnangv mienh tiux nor. Hnangv mienh saaix tiux nor naaic oc, meih tiux jienv mingh meih ziangx nyei lorqc. Meih tiux taux wuov duqv ziangx nyei, mv baac meih mv zeiz da'yietv da'nyeic da'faam nor meih mv duqv zingh nyeic, mv baac meih zuqc tiux taux wuov ziangx nyei dorngx. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo ziangh naaic, ninh njoux liuz meih aqv. Meih baeqc baeqc duqv njoux weic zuqc ninh nyei en bun meih, meih sienx liuz ninh. Yiem meih hnangv nor ziangh meih nyei maengc, yiem mv douc, yiem ih gitv lungh ndiev, yiem mv norm ziangh hoc naaic, bun qangx Tin-Hungh bun meih nyei ziangh hoc, bun meih longc mv norm ziangh hoc dongh meih maaih ziangh hoc zornc zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh, Bun meih haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Maaih ziex dauh Ging-Sou ninh gorngv taux nqa'haav hingv dongh Yesu buangh zuqc ninh mbuo ziangh hoc, maaih ziex dauh mienh nzauh zoux ziex nyungc. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo mv zornc zingh nyeic, ninh mbuo mv siou jaaix ga'naaiv, ninh mbuo mv bietv dongh zingh nyeic. Ninh mbuo duqv njoux nyei, mv baac ninh mbuo mv bietv zingh nyeic dongh ninh mbuo horpc zuqc nyei longc ninh mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc oc, mbuo nyei Ziouv nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc naaic se oix bun mbuo ziangh weic mbuox mienh taux kuv fienx. Tin-Hungh oix mbuo ziangh weic bun mienh taux kuv fienx. Zinh ndaangc Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh, I^saa^laa^en Mienh daaih weic oix mbuox mienh taux Tin-Hungh, mangc gaax mv fingx mienh naaic Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ih zanc Tin-Hungh paaiv mbuo sienx ninh nyei mienh, laanh laanh mienh, zoux njang zoux dang, weic mbuox mienh taux kuv fienx, mbuox mienh zoux ninh nyei sai-gorx. Weic naaiv yiem Matv^tai Sou da'5 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev nyei mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei Zaangc Diex. Tin-Hungh oix mbuo ziangh weic mbuox mienh taux kuv fienx, oix mbuo benx dang njang ziux aengx taux Zaangc Diex nyei njang-laangc. Ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei kuv sic ziouc mv zeiz taaih mbuo, mv baac taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Tin-Hungh nyei mouz deic naaic hnangv nor oix mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mv daan gorngv bun ninh mbuo duqv njang-laangc, oix mbuo ziangh mbuo nyei maengc weic haih bietv fai haih zornc zingh nyeic yiem nqa'haav hingv, weic mbuo oix ziangh weic mbuox mienh taux kuv fienx. Ninh nyei mouz deic yaac bun mbuo oix mbuo ziangh weic longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv. Aav dangh mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo ziangh weic longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'6 zaang da'4 yiemc taux 11 yiemc, yiem Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc, maaih laanh mienh naaic gaax Yesu, longc jienv jiex nyei lingc, longc jienv jiex nyei leiz naaic haaix nyungc? Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, longc jienv jiex. Weic naaiv yie sienx gorngv mbuo nyei yietc norm mouz deic yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc ziangh longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv. Yesu gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Yie sienx gorngv naaiv yietc nyungc benx mbuo nyei mouz deic, mbuo ziangh weic hnamv Ziouv. Weic naaiv mbuo mv dungx la'guaih ziangh oc. La'guaih ziangh mbuo nyei maengc. Hnangv nor zoux aqv sueih binc mbuo hnangv wuov nyungc congx nor, guaih hungx jienv wuov bung buonv mingh, mv maaih yietc nyungc mouz deic. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo zuqc ziux longx nyei mangc gaax Tin-Hungh njaaux mbuo, mbuo nyei mouz deic hnangv haaix nor, mbuo zuqc ziux jienv wuov bung gengh hungx dingc wuov bung mingh. Hnangv nor zoux oc, mbuo gengh zuqc mbuo nyei mouz deic. Mbuo gengh zoux duqv zuqc, ziangh duqv zuqc mbuo nyei mouz deic. Ziouv nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ziouv nyei mauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ziouv nyei mauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie sienx gorngv Ziouv oix mbuo hiuv ninh nyei hnyouv, ninh nyei eix caux ninh nyei hnamv. Ziouv nyei mauv bun taux mbuo nyei maengc hnangv nor, jangx mbuo buatc taux ninh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo mangc taux ninh nyei mauv yiem mbuo nyei maengc. Ninh nyei mauv se oix mbuo hiuv ninh nyei hnyouv, hiuv ninh nyei eix caux ninh nyei hnamv. Weic naaiv Ging-Sou yiem Yo^han Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh hnyouv, hiuv duqv ninh nyei hnamv, hiuv duqv ninh nyei eix. Yiem Ti^mo^tai Sou, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'4 yiemc naaic fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux, yaac oix ninh mbuo hiuv duqv zien leiz. Naaiv naaic Tin-Hungh nyei mauv bun taux mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh oix bun laanh laanh mienh hiuv duqv zien leiz. Weic naaiv mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh yaac mv oix haaix dauh ndortv deic nyuoqc fih hnangv nyei oc, hnangv Bide Sou gorngv nor. Weic naaiv mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, bun mienh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'9 yiemc Ging-Sou naaic gorngv, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Maaih deix mienh gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh naaic gorngv ninh daaih dorh mbuo, daaih njoux mbuo, gorngv duqv ziex cin hnyangx mv buatc ninh daaih. Mienh hnangv nor gorngv taux oc. Liuz Bide hnangv nor dau. Bide gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Mbuo Tin-Hungh gorngv daaih ndongc naaiv lauh mv daaih ninh ndongc naaiv ngaih. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh zoux hnyouv ga'naaiv ih zanc mv daaih daaih njoux mbuo, dorh mbuo nzuonx tin-dorngh, mbuo mv zuqc buangh zuqc kouv naanc naaiv oc. Weic zuqc zungv Tin-Hungh ngaih, mv baac Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv weic zuqc oix bun dongh maaih deix mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, oix bun ninh mbuo duqv haiz kuv fienx, oix bun ninh mbuo daaih goiv hnyouv, duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux, mv baac maanc mienh, laanh laanh mienh ganh oix zuqc ginv Tin-Hungh. Mv baac maanc mienh oix zuqc haiz kuv fienx. Se gorngv ninh mbuo haaix nor sienx dongh ninh mbuo mv haiz, se gorngv ninh mbuo maiv mienh zunh ninh mbuo haaix nor haiz. Weic naaiv jienv haic bun ninh mbuo haiz taux kuv fienx, bun ninh mbuo ganh zuqc ginv. Ziouv nyei mauv bun mbuo nyei maengc mv daan gorngv oix mbuo hiuv duqv ninh nyei hnyouv, hiuv duqv ninh nyei hnamv, mv baac ninh oix mbuo hiuv duqv ninh, Yesu Giduc. zoux nyei gong. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 2 zaang 2 yiemc ninh gorngv, Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc, yie dingc hnyouv yie kungx oix gorngv Yesu Giduc, yaac gorngv ninh dingc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Ganh nyungc yie maiv gorngv. Baulo gorngv taux mbuox naaiv Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, Yie caux mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic, yie kungx gorngv taux Yesu Giduc hnangv. Yie kungx oix hiuv duqv taux Yesu Giduc hnangv. Yie hiuv duqv taux ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih ziex nyungc mbuo gorngv taux nyei, maaih ziex nyungc mbuo hiuv duqv taux nyei. Mv baac yietc nyungc naaic mbuo qiemx zuqc hiuv naaic, hiuv duqv taux Yesu Giduc caux ninh zoux nyei gong. Ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz naaic. Ninh gorngv ganh nyungc yie zungv gorngv taux. Weic naaiv yiem Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc oc, Baulo ninh gorngv, Yie kungx oix hiuv nduqc, yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh daic wuov nor. Baulo gorngv nyei eix leiz gorngv oc, mbuo oix zuqc orn-lorqc yiem ninh. Mbuo zuqc duqv orn-lorqc yiem Yesu zoux nyei gong. Mbuo haih duqv orn-lorqc yiem Yesu zoux nyei gong weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh zoux nyei gong weic tengx mbuo. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo gengh haih gengh duqv njoux nyei fai ni, gengh maaih fai ni, weic zuqc ninh mbuo mv maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo sienx nyei jauv. Ninh mbuo mv hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo gengh sienx nyei jauv oc. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo sienx daaih mbungh mbienv, ninh mbuo nyei maengc naaic mv maaih mouz deic, goiv hungx jienv wuov bung mingh, mangc buatc mouh mouh nor hnangv, mangc mv zien. Hnangv yie gorngv nor, hnangv mbuo buatc mbopv tiux jiex wuov ndiangx oc, mv buatc mbopv tiux, buatc ndiangx norngx norngx deix dongz, goiv hungx jienv wuov bung hnangv ninh mbuo mv buatc dingc, hnangv ninh mbuo buonv njaih nor mangc ziangx nyei, buatc ninh mbuo souv jienv dingh dingc nyei ziux jienv buonv. Ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Buatc deix wuov bung dongz deix ndau, goiv hungx jienv wuov bung zoux. Haiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux nor, goiv zoux mv dien naaiv. Haiz deix mienh gorngv sienx Tin-Hungh mienh gorngv hnangv zuqc hnangv nor zoux, zoux mv dien wuov. Hnangv nor zoux gengh mv zien. Ninh mbuo mv zaah mangc gaax Ging-Sou nyei waac, gengh oix zuqc hnangv nor njaaux taux ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo haiz nyei sic. Ziouv nyei mauv yiem mbuo nyei maengc mv daan gorngv oix mbuo hiuv duqv ninh hnyouv, oix mbuo hiuv duqv Yesu Giduc caux ninh zoux nyei gong. Ziouv yaac oix mbuo hiuv duqv ninh nyei waac. Sienx Tin-Hungh mienh nyei mauv yietc nyungc naaic, oix Tin-Hungh nyei mauv bun mbuo nyei maengc naaic, oix mbuo hiuv duqv ninh nyei waac. Weic naaiv jienv haic yiem naaiv seix zaangc yie hiuv duqv nyei oc. Zinh ndaangc mbuo haiz mienh gorngv zoux domh mienh ninh gorngv mbuo maiv maaih dauh duqv zoux hungh zoux zungx, mv baac zaih daaih nziouv zanc mbuo duqv zoux domh mienh diex maac nor, mienh hnangv gorngv oc. Soux nyei nor nyungc naaic yietc nyungc pou-tong nyei, haaix dauh duqv zoux nyei. Mv baac yie oix gorngv taux yietc nyungc bun mbuo aengx mangc taux yietc nyungc dongh bun mbuo, mbuo maiv maaih dauh duqv kauv hoqc oc, kauv hoqc zoux hungh zoux zungx oc. Mv baac zoqc zoqc naaic Tin-Hungh nyei waac bun mbuo mouz laanh mienh gorngv, yie duqv kauv hoqc. Yie maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, yie gengh maaih hnyouv zimh taux Tin-Hungh nyei waac, yie gengh maaih hnyouv doqc, yie gengh zunv dingc hnyouv lorz zaah mangc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo nzuonx seix mbuo maiv maaih haaix nyungc haih gorngv duqv daaih gorngv mbuo kauv hoqc nyei jauv, daaih gorngv taux benx hnangv baamh gen seix zaangc oc, mienh duqv kauv hoqc, mienh daaih ceng nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yietc nyungc mbuo haih daaih gorngv oc, gorngv yie ziangh seix zaangc yie hiuv duqv Ziouv nyei mauv yiem yie nyei maengc, se oix yie hiuv duqv ninh nyei waac. Weic naaiv yie gengh njiec qaqv zoux nyungc-nyungc, njiec qaqv zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc zoux maiv zuqc nyaiv nyei gong-mienh, yaac longc duqv horpc Ziouv nyei leiz nyei doz. Yie hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor yie gengh zaah longx nyei, hiuv duqv ninh nyei waac hnangv nor longc, longc duqv horpc. Mv zeiz gorngv maaih yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, guai daaih cuotv daaih gorngv naaic hnangv nor zoux. Hnangv maaih deix mienh gorngv guai nqipv jienv zing guai koi daaih doqc dongh naaiv hnangv. Maengc yaac mv maaih mouz deic doqc Ging-Sou oc hnangv nor naaic. Ih hnoi guai guai yie hnangv nor koi cuotv daaih doqc naaiv liuz, njang hnoi nqopv jienv yie hnangv nor koi daaih cuotv naaiv daaih doqc. Maengc yaac mv maaih mouz deic doqc oc. Maaih yietv maaih nyeic doqc yietc zaang, yietv zaang yietc yiemc, yietv yiemc mbuo doqc jienv mingh. Mangc gaax haaix yiemc mbuo mv bieqc hnyouv mbuo naaic gaax mienh, porv haaix yiemc mv bieqc hnyouv mbuo mangc gaax mv buov hoc dauh naaic gorngv taux haaix nyungc. Mbuo doqc Ging-Sou haih mengh baeqc hnangv nor. Ziouv nyei mauv oix mbuo hiuv duqv ninh nyei waac. Mbuo hiuv duqv ninh nyei waac, mbuo hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx, hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx, hiuv duqv deix taux ninh se hnangv haaix nor. Mbuo hnangv naaiv haih sienx Tin-Hungh dongh mbuo mv hiuv nyei wuov dauh Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo sienx nyei jauv, mbuo sienx zienh nyei jauv naaic mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo gauh sienx nyei. Haiz wuov dauh gorngv deix hnangv nor, haiz wuov dauh gorngv deix hnangv nor, maengc yaac mv maaih mouz deic hnangv jiex gorngv nor. Hnangv nyungc congx buonv fai nor, mv maaih mouz deic goiv ziux jienv wuov bung hnangv. Haiz mienh gorngv deix buov ndau mbuo daaih hnangv nor duqv mi'aqv. Yie haiz gorngv oc, daaih dongh wuov deix jauv mv baac haiz dauh gorngv nyungc, dauh gorngv nyungc, liemh mv hiuv duqv nor zoux. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc maaih yietc norm yunh, mbuo zuqc maaih yietc norm mouz deic. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor ziangh. Tin-Hungh nyei waac gengh hnangv nor gorngv, mbuo nyei maengc gengh zuqc hnangv nor zoux. Maiv haaix dauh oix sienx Tin-Hungh liuz mv hiuv duqv mengh baeqc deix gorngv gengh hnangv nor sienx oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo haih mengh baeqc gorngv mbuo horpc zuqc nor sienx, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaiv mbuox taux mbuo laanh laanh mienh, haaix dauh mienh aah, haih duqv zaah, haih duqv hoqc, haih duqv maaih, haih duqv mangc taux Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz hnangv dieh nyungc sienx oc. Dieh nyungc nyei sienx naaic, pou-tong nyei mienh mv duqv sou doqc, kungx zunh wuov dauh duqv hnangv. Wuov zanc zunh wuov dauh gorngv naaic mbuo muangx nyei mienh mv haih cai, mv haih naaic, mbuo duqv ninh gorngv dorngc mbuo zungv hiuv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zuotc Berean nyei jiu-baang. Mbuo haiz mienh zunh liuz mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zaah mangc Ging-Sou gengh hnangv nor njaaux nyei fai? Mbuo haih zaah mangc, mbuo haih hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc nyaiv. Mbuo buangh zuqc mienh, mienh naaic taux Tin-Hungh nyei jauv mbuo mv zuqc nyaiv oc. Maaih deix mienh gorngv, yie mv haih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Aav dangh mienh naaic taux gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor mv hiuv. Aav dangh ninh mbuo naaic gaax meih, meih mv hiuv duqv meih hnangv nor sienx, meih hnangv nor sienx dongh meih mv hiuv nyei. Yie mv hiuv. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zoqc zoqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv naaic Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, doz mienh, njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo longc nza'baengx nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh Yesu Giduc, mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh mbuo zuqc zoux ei jienv ninh nyei waac mingh, weic zuqc naaic mbuo sienx ninh nyei waac, sienx mbuo zuqc ei jienv zoux. Zoqc zoqc mbuo zuqc hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc njiec qaqv. Mbuo mienh nyei waac naaic maiv dorngx gorngv oc. Gorngv taux njiec qaqv naaic ih zanc nor mbuo mv maaih haaix dauh njiec qaqv ndongc haaix aqv. Mv baac zinh ndaangc nor mbuo njiec qaqv gorngv mbuo lunx nyei mv baan. Gox deix mv baan naaic yiem mbuo deic-bung naaic mbuo njiec qaqv. Janx nyei Ging-Sou naaic mbuo njiec qaqv naaic, mbuo mienh nyei ih zanc lungh ndiev nor maiv maaih haaix dauh njiec qaqv. Mv gunv mbuo zoux gong mv baac mv haih njiec qaqv mi'aqv. Naaiv naaic zinh ndaangc mbuo nyiex mbiauh, zinh ndaangc mbuo nyiex maeqc, zinh ndaangc mbuo zoux nyei ga'naaiv mbuo faaux juix oc. Zoux jienv faaux gorx, nyiex gorx ga'naaiv faaux, faaux mingh wuov ndaangc oc. Mv baac juix gorx haaix jaax haih baeng mbuo nzuonx kangv kangv, faaux gorx hanc pungh pungh pietv pietv nyei cuotv njiec. Naaiv mbuo njiec qaqv oc. Mbuo doqc Ging-Sou mv baac hnangv nor nyei, zoux gorx zoqc doqc gorx zungv hnamv gorx mangc ga'naaiv, mienh gorngv haaix nyungc mbuo zungv mv haiz aqv, weic zuqc mbuo nyei maengc mangc gorx Tin-Hungh nyei waac zaah gorx naaic, hanc pungh pungh pietv pietv nyei ndongc naaiv doqc aqv. Ndongc naaiv doqc gorx zungv siangx kouv nyei. Weic naaiv bun mbuo zuqc nyaiv nyei gong-mienh haih longc duqv horpc Tin-Hungh nyei zien doz. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor dorh daaih mbuox taux mbuo, mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo haih longc oc. Hungh hec gorngv bun mbuo, yie gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, nyungc-nyungc mbuo zuqc ginv nyei jauv maaih yiem naaiv mi'aqv. Ninh mv maaih yietc mouh yietc setv gorngv taux gorngv meih zuqc hnangv nor zoux mv baac nyungc-nyungc maaih yietc mouh setv. Se gorngv meih zoux haaix nyungc mv baac meih oix zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei eix, oix hiuv duqv Tin-Hungh mauv, mangc gaax Tin-Hungh nyei waac heuc yie hnangv nor zoux. Yiem gong mingh taux ziangh maengc nyei jauv, yiem hmuangv doic nyei jauv mingh taux nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, maaih nzengc yiem naaiv Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei mauv, Tin-Hungh nyei mouz deic yiem nyei maengc hnangv nor. Yie mangc gaax Tin-Hungh nyei waac, yie oix zoux naaiv naaic, naaiv Tin-Hungh nyei za'eix, naaiv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, naaiv horpc Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor zoux. Da'feix nyungc oc, Tin-Hungh nyei mauv yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh nyei, mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Tin-Hungh nyei mauv bun mbuo naaic ninh oix mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic, haih longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei seix zaangc. Mbuo nyei mouz deic nyungc naaic longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc oc. Yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv gengh orqv haic. Ziouv maiv oix mbuo, mbuo nyei Zaangc Diex ninh njoux mbuo, ninh Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh Dorn njiec daaih daic weic mbuo, ninh nziaamv liouc njiec yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih nyei mienh. Ninh mv oix mbuo guangc mbuo nyei maengc, guangc mbuo nyei ziangh hoc. Ziouv nyei mauv oc, oix mbuo longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei ziangh hoc ziangh weic ninh, hlo yiem ninh, zieqv duqv ninh, gan ninh, lorz ninh, yangh ei ninh nyei jauv, ei ninh zeix mbuo nyei wuov diuh jauv. Mbuo zuqc zieqv duqv ninh zeix mbuo nyei wuov dauh Ziouv daaih hnangv, zeix mbuo nyei mouz deic. Mbuo hnangv nor guangc ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem naaiv ih jin lungh ndiev naaiv maaih camv gorx guangc ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc. Yie loc gorngv mbuox mbuo jiu-baang oc, mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv. Mouz laanh mienh yietc hnoi maaih 24 norm ziangh hoc fih hnangv nyei. Mv baac mbuo longc ziangh hoc mv fih hnangv, maaih camv nyei mbuo funx mbuo nyei maengc oc. Mbuo jiez gorn mbuo fiev jienv gorngv norm hnoi nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Camv hnyangx jiex daaih oc, yie jiez gorn fiev nyei ziangh hoc. Yie naaic hnangv hnoi yie zoux haaix nyungc yie fiev jienv, haaix norm ziangh hoc yie zoux haaix nyungc naaic fiev jienv. Yie mangc camv nyei ziangh hoc buatc dingh jienv mv zoux nyungc. Maaih camv nyei ziangh hoc goiv mangc TV fai, maaih camv nyei ziangh hoc goiv mingh yiem ndau saau fai, mingh camv ziangh hoc yiem ndau gorngv waac yiem phone fai. Yie guangc nyei ziangh hoc camv gorx. Yie norm-norm ziangh hoc yie hnamv jienv gorngv yie oix yienc mangc gaax hnangv haaix nyungc oix zuqc yienc, haaix nyungc zuqc yienc weic zuqc nyei ziangh hoc naaiv Tin-Hungh bun dauh nangv nangv jienv mingh. Yie haiz maaih deix mienh gox baan ninh mbuo gorngv yie, meih hiuv duqv nyei, ih zanc naaic mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic mbuo haiz ziangh hoc lauh gorx, jaa gox naaic haiz ziangh hoc jaa siepv nor. Yie daaih hnangv nor, Janx nyei waac gorngv mbuo ndaamv-buonc 10 zaangv mienh mingh wuov douc aac. Liuz yiem 30 mingh wuov douc nor haiz ziangh hoc gengh gauh siepv deix oc. Yietc hnyangx taux yietc hnyangx gengh haiz nangv gorngv fungc aqv, ziangh hoc daaih fih hnangv nyei. Mv baac yietc hnyangx mingh yietc hnyangx naaic gengh haiz nangv jienv mingh. Weic haaix nyungc oc? Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo maaih ziangh hoc. Maaih ziangh hoc mbuo naaiv hnangv, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih taux haaix zanc. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyei oc. Tin-Hungh gorngv meih mv hnoi cuotv seix, meih mv hnoi nzuonx seix, ninh hiuv duqv nyei. Mv baac yiem naaiv mbu'ndongx ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc zoux nyei sic. yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc longc daaih bun haih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mv daaih naaiv weic mbuo ziangh mbuo nyei maengc haih zornc haih bietv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv yietc nyungc mbuo haih zoux oc, longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Weic naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo oc, se gorngv mbuo hiuv duqv ninh nyei mauv, oix mbuo hiuv duqv ninh nyei waac. Se gorngv ninh nyei mauv oix mbuo hiuv duqv ninh, ninh nyei mauv oix mbuo hiuv duqv ninh hnyouv. Mbuo haih hiuv duqv ninh, haih hiuv duqv ninh hnyouv, haih hiuv duqv ninh nyei waac, se weic mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac. Yie sienx gorngv mbuo nyei maengc jienv jiex jaaix jiex, se gorngv mbuo funx mbuo nyei maengc. Yiem naaiv mingh yietc hnyangx oc, yie yietc hnoi yie doqc 30 buon Ging-Sou. Yiem naaiv mingh yietc hnyangx, yietc hnoi yie doqc yietc mong Ging-Sou. Se gorngv mbuo hnangv nor longc duqv mbuo nyei maengc hnangv nor zoux, mbuo gorngv, O, yie fungc maaih ziangh hoc. Yie sienx gorngv mbuo maaih nyei, se gorngv jienv bun mbuo. Ih nor nzunc baav mbuo zueiz jienv ndau mbuo mangc TV oc, mbuo mangc 2 mong mv baac mbuo haiz ziangh hoc siepv gorx mv jangx zuqc. Mv baac zorqv mbuo doqc Tin-Hungh waac, meih doqc yietc mong 2 mong oc, nor gengh jienv haic bun mbuo weic zuqc hnangv nor, naaiv yungz mbuo nyei maengc, yienc mbuo hnamv nyei sic, yienc mbuo buatc nyei lungh ndiev nyei jauv, yienc mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong, yienc mbuo hnangv nor bangc taux nyei jauv. Naaiv naaic hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic oix zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei mauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo hoqc taux Ziouv nyei, mv daaih gorngv Ziouv nyei mauv hnangv oc, Ziouv nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo mangc taux Ziouv nyei mienh hnangv nor yangh jauv. Da'faam nyungc, zipv liuz Yesu Giduc zoux Ziouv nyei mienh, ziouc oix zuqc hnangv haaix nor caux ninh juangc maengc ziangh, juangc jauv yangh. Ko^lo^si Sou 2 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh longc baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv nyei leiz fai kungx-waac waqc meih mbuo, se nduov meih mbuo gan baamh mienh nyei eix, eix oc, ninh gorngv eix douh, caux yiem gunv ndaamv-lungh nyei mienv daaih nyei leiz, maiv zeiz yiem Giduc daaih. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh yangh oc. Yietc nyungc mbuo caux Tin-Hungh yangh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc simv nqoi, zanc-zanc simv nqoi hnangv nor. Mv dungx, mbuo zuqc faix fim nyei waqc wuov joux waac. Mbuo mienh waac gorngv, mv dungx bun mienh lorz waac daaih waqc zuqc mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh yie haiz mienh camv gorqv, ba'hnoi yie gorngv gau wuov joux waac, mienh muangx gau youx mi'aqv. Muangx zien waac nor mbuox mienh ndongc haaix mienh mv oix muangx. Jaav waac nor mbuox nor hungh hec gau douc, hungh hec gau sing. Mv baac naaiv oc, yiem naaiv Baulo gorngv nor gauh yaauc deix oc. Baulo gorngv, meih mbuo zoux haaix nyungc mv faix fim oc, bun mienh longc kungx-waac daaih waqc mbuo, nduov meih mbuo gan baamh mienh nyei eix. Gan mv daaih gorngv baamh mienh nyei eix hnangv, dongh mv muangx Tin-Hungh waac gan baamh mienh naaic daaih gan mienv. Ninh gorngv nyei leiz nor, gan ndaamv-lungh wuov dauh mienv nyei jauv. Mbuo hnangv nor yangh oc. Mbuo yangh naaic mbuo horpc zuqc hiuv duqv liuz mbuo cingx daaih yangh duqv zuqc. Mbuo hiuv duqv zien, mbuo cingx daaih hiuv duqv haaix nyungc jaav. Naaiv jienv haic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Ih nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv nyei, yie gorngv mbuo zuqc hiuv duqv dongh mbuo sienx nyei. Mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic mbuo hnangv naaiv haih sienx. Mbuo dongh hiuv duqv mbuo haih sienx nyei naaic mbuo hnangv naaiv haih sienx dongh mbuo sienx nyei oc. Weic naaiv jienv haic mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo haih hiuv duqv mbuo sienx nyei weic mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac. Yaac fih hnangv nyei oc, mbuo hiuv duqv, zuqc hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc jaav nyei sic, jaav nyei jauv weic zuqc mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien. Zorqv meih hiuv duqv zien, meih hiuv duqv jaav. Weic naaiv oc, mbuo buatc nyei mingh ndau huox, maaih mienh ninh mbuo mv zeiz kauv hoqc taux nyaanh nyei jauv nyei mienh. Meih dorh nduqc 20 ndorn nyaanh mingh ndau juov ตลาด wuov, ninh mbuo maaiz, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv naaic zien fai jaav zoux gong mienh, weic zuqc ninh mbuo mv duqv kauv hoqc taux nyaanh nyei jauv mienh. Ninh mbuo zorqv meih nyaanh daaih kitc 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 mangc mangc ziux ziux mangc, dorh 100 mingh taux nor, ninh mbuo ziux faaux gu'nguaaic lungh, ziux njiec ga'ndiev, zorqv ga'naaiv nzaatv liuz, aengx dorh an jienv ninh mbuo nyei dienx wuov, siang-laanh maaih jienv dienx mangc taux meih nyaanh. Weic zuqc ninh mbuo mv zeiz zien, ninh mbuo mv hiuv duqv zien nyei, haaix nyungc nyaanh zien haaix nyungc jaav, ninh mbuo zuqc hnangv nor ziux mangc, zuqc seix mangc. Mv baac se gorngv meih mingh ndau ninh mbuo nyaanh lamz, nyaanh nyei biauv, zoux gong nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv saauv nyaanh, ninh mbuo huo jiex nyaanh, haaix nyungc zien haaix nyungc jaav, ninh mbuo huo, ninh mbuo hiuv. Wuov zuqc hnoi nor, ninh mbuo bun nyaanh naaic, ninh mbuo tengx meih, ninh mbuo saauv meih nyaanh naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv kungx saauv hnangv, ninh mbuo huo hiuv duqv nyei. Yietv huo zuqc naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv jaa nyaanh ninh mbuo huo naaic, ninh mbuo hiuv mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo huo gorx zien nyaanh camv nyei liuz naaic, jaa nyaanh yietv taux naaic, ninh mbuo huo naaic haiz mv fih hnangv. Mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc jaav oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien. Mbuo haih yangh duqv horpc jauv weic zuqc mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien. Mbuo hnangv naaiv haih yangh jauv oc, mbuo oix zuqc yangh fai zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 1 yiemc ninh gorngv, Gorx-youz aac, setv mueiz yie maaih deix waac gorngv mbuox mbuo. Yie mbuo njaaux jiex meih mbuo nyei, hnangv haaix nor yiem seix zaangc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv nor yangh jauv, yiem naaiv seix zaangc oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv oc, nyungc-nyungc mbuo zoux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc naaic gaax, yie zoux naaiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Yie gorngv oc, yiem gong mingh taux maengc nyei jauv, yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix jauv, nyungc-nyungc mbuo haih naaic taux, yie zoux naaiv bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Yie zoux naaiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Yie zoux naaiv bun mienh taaih Tin-Hungh nyei fai? Yie zoux naaiv nor, Tin-Hungh hnangv nor zoux fai? Tin-Hungh oix yie zoux hnangv nor fai? Nyungc-nyungc naaic hungh hec gorngv mbuo haih yiem nor dorh daaih yiem nor naaic nor, mbuo mv zuqc naaic mienh. Mbuo ganh hiuv duqv mbuo horpc zuqc zoux fai mv horpc mi'aqv. Tin-Hungh duqv mbuox duqv njang-laangc fai mv duqv njang-laangc, horpc fai mv horpc naaic mbuo hiuv mi'aqv. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh maaih eix leiz gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz gorngv kungx haiz liuz hnangv. Maiv ei jienv zoux, mv baac mbuo haiz liuz mbuo ei jienv zoux. Weic naaiv jienv oc, mbuo haih yangh duqv horpc naaic, mbuo zuqc mbuo yangh njang nyei jauv hnangv Tin-Hungh ninh yiem njang nor. Da'faam nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo zoux Yesu nyei mienh, mbuo zuqc yangh njang nyei jauv. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, mv baac se gorngv meih mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Yie nyei Dorn, Yesu Giduc, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc meih mbuo nyei yietc zungv zuiz. Sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv eix leiz oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih horpc. Meih caux yie haih horpc oc, yie caux meih haih horpc naaic, weic zuqc mbuo yietc zungv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv maaih cuotv liuz naaic mv maaih nyungc haih horpc oc. Weic zuqc se gorngv meih mv yangh njang, meih yangh hmuangx nor, meih caux mienh mv haih horpc. Se gorngv mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei waac, naaiv Tin-Hungh waac hnangv nor, mbuo sienx gorngv yietc mouh setv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo yaac sienx hnangv nor nor, meih caux yie haih horpc weic zuqc mbuo sienx fih hnangv nyei. Mbuo yiem njang weic zuqc Tin-Hungh yiem njang. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih jiu-baang caux jiu-baang mv horpc, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv fih hnangv, sienx Tin-Hungh nyei waac mv fih hnangv. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc nyei oc, maaih mienh mv horpc weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh waac mv fih hnangv. Mbuo yiem haih yiem njang oc, hnangv Tin-Hungh yiem njang weic zuqc mbuo yangh njang nyei jauv. Mv daan hnangv oc, mbuo haih yangh duqv horpc Ziouv nyei jauv, mbuo zuqc yangh hnangv Yesu nor yangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Yesu, Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh mienh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux fai hnangv wuov nor yangh. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc. Se gorngv meih gorngv meih sienx Yesu nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux, meih yaac zuqc hnangv nor zoux. Yesu hnangv nor yangh, meih yaac zuqc hnangv nor yangh. Maengc hnangv nor se daaih maaih mouz deic oc. Mouz deic naaic hnangv nor, meih maaih norm mbaeqc yiem jienv huaav oc. Mv norm mbaeqc naaiv se Tin-Hungh nyei mbaeqc. Ziepc nzaangc jaax Tin-Hungh nyei mbaeqc yiem ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong, mbuo mangc jienv naaic hnangv mbuo mangc congx nor, mbuo buatc mv norm mbaeqc yiem gu'nyuoz. Mv norm mbaeqc naaiv Tin-Hungh an jienv wuov, ninh nyei mouz deic naaic yiem jienv wuov. Mbuo nyei maengc naaic ninh zeix daaih, ninh gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic meih zuqc hnangv nor mingh. Se gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo nyei maengc ziouc ei jienv norm mouz deic dongh Tin-Hungh heuc nyei. Ziouv gorngv taux mbuo nyei maengc nor, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ov, meih nyei maengc maaih mouz deic nyei fai? Fai meih nyei maengc naaic la'guaih ziangh hnangv mbuo buonv congx nor. Mv dauh mienh naaiv ninh buonv congx ninh ziux longx gorx mv huaang heix. Maaih dauh mienh ninh gorngv ninh buonv njaih, fatv gorx mv fungc aqv, butv njaih nyei huaang mingh. Buatc njaih daaih gamh nziex gorx sin zinx daaih fatv gorx mv baac buonv mv zuqc. Fatv gorx naaic, ninh zoi ga'naaiv zuqc zuqc aqv, mv baac buonv mv zuqc. Mv gunv gorngv ninh maaih nyungc congx mv baac ninh mv maaih mouz deic longx, weic zuqc ninh nyei maengc ninh huaang, ninh mv ziangh jienv yietc mou yietc setv dongh ninh zoux. Mv nyungc congx naaiv mv gunv ndongc naaiv mv baac meih zuqc mangc longx nyei tong norm kuotv, meih zuqc zorc ndaangc, ndaangc mingh buonv meih zuqc zorc ziangx norm ga'naaiv ziux. Ziux ziangx naaiv liuz meih buatc mv baac meih mv haih huaang za'zaang guaih ziux yiem mouc mouc nyei buonv, meih zuqc mangc dingc nyei liuz se daaih haih buonv duqv zuqc. Mv baac mienh maaih mouz deic hnangv nor ziangh. Ninh mbuo nyei maengc oc, ninh mbuo ziangh duqv maiv lamh longc. Maaih eix leiz nyei weic zuqc ninh mbuo hnangv nor mangc longx nyei, mv hiuv duqv, ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv, Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv meih zeix yie daaih hnangv nor, yie zuqc hnangv nor ziangh, yie hiuv duqv meih waac hnangv nor gorngv mi'aqv. Yie yiem nyei seix zaangc naaiv hnoi-hnoi yie zuqc zaah longx nyei, yie zoux nyei sic yie mv huaang mv heix nyei, yie zuqc mangc jienv gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Ndaangc yie zoux yie zuqc naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, meih oix yie hnangv nor zoux. M'daaih hnangv mbuo buonv nor yie gorngv oc, buatc jienv mv baac maaih ga'naaiv ziux nyei mv baac huaang liuz mv zuqc. M'daaih hnangv nor mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv nyei, mv baac nzunc baav mbuo zoux nyei sic mbuo mv naaic taux Yesu, mv naaic taux Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, meih oix yie hnangv nor zoux, mv daux gaux, mv tov Tin-Hungh nyei waac, zaah Tin-Hungh nyei waac, mbuo ganh zoux liuz mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo nyei maengc zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei sic. Hnangv buonv orv nor mv duqv orv nyanc oc, ndortv nyaanh. Mv baac hnangv mbuo nyei maengc nor, mbuo ndortv ziex nyungc dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Mbuo nyei maengc mbuo zaux guangc fai oc, mbuo mienh waac gorngv zaux guangc fai la'guaih ziangh hnangv. Fai mbuo nyei maengc hnangv congx rifle nyungc congx nor maaih jienv mouz deic nyei, mbuo gengh yietc mouh setv hungx jienv mingh. Yie hnamv gorngv ih hnoi oc, mbuo duqv hoqc liuz, mbuo haih ginv nyei oc, mbuo nyei maengc hnangv mienh sau lomc nor. Maaih mienh ninh mbuo longc dorngc congx mingh buonv sau lomc. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorh jienv congx, maaih dauh lov ninh gorngv mbuox yie, Ninh saau ninh gorngv, horpc zuqc mingh lorz nyungc mv baac mv dorh nyungc congx, dorh i baengx aqc duqv nyie haic. Dorh jienv mingh buonv mbopv nyei congx, mv maaih haaix nyungc yunh. Buatc njaih mv duqv buonv mi'aqv. Maengc mv liuc leiz ziangx. Maengc mv liuc leiz ziangx orqc, hiuv duqv hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc hnangv nor yiem naaiv seix zaangc. Meih hnamv gorngv yie ih hnoi yie ziangh naaic la'guaih zoux, fai njang hnoi mbuo nzuonx mingh gorngv yie la'guaih zoux norm gong hnangv lorqc, gengh se mv oix zoux norm gong yaac mv baac mv haih fu zoux, daaih duqv jienv naaic guaih la'guaih zoux hnangv. Fai meih gorngv njang ndorm meih jiez sin daaih liuz, meih hoqc liuz meih maengc maaih mouz deic. Meih gorngv yie mv zeiz gorngv yie la'guaih zoux, Ziouv aah, njang ndorm yie mingh taux buangh zuqc mienh. Yiem yie zoux gong nyei dorngx maaih camv nyei mienh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Maaih camv nyei nyei gong-ziouv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Bun yie jienh nyei zoux gong, bun yie maaih qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, bun yie zoux nyungc-nyungc, bun dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv haih daanh taux gorngv yie zoux Tin-Hungh mienh hnangv nor. Nyei mouz deic yie zuqc mingh yiem nyei zoux gong dorngx naaic hnangv nor. Meih hnangv nor haih ziangh mouz deic fai? Gorngv la'guaih yiem hnoi zoux hnoi, bietv hnoi hnangv lorqc, yietc hnoi mangc mv duqv taux yietc hnoi, yietc hnoi mangc mv duqv taux yietc hnoi, guaih zoux jienv mingh hnangv. Mv gunv haaix nyungc gong aqv baac meih duqv naaic oc, yiem meih maengc naaic. Meih zorqv meih maaih nyungc mouz deic nor, meih zoux naaic meih buangv hnyouv nyei zoux, weic zuqc hnangv Ko^lo^si Sou gorngv nor, meih zuqc jangx jienv meih gong-ziouv naaic se Tin-Hungh. Meih mingh naaic zoux naaic, Janx bun nyaanh meih oc, mv baac meih nyei gong naaic meih naaic mingh naaic zoux dang njang weic ziux taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Meih zoux haengh douh yiem naaic norm dorngx zoux gong nyei dorngx. Yie gorngv taux gong oc, mv baac mbuo mv zoux gong nyei mienh ni oc, norm norm dorngx mbuo mingh yaac fih hnangv nyei, mingh huox fai ni, mingh ndoqv fai ni, mingh haaix norm dorngx baac, mv zeiz gorngv la'guaih mingh. Mienh duqv buangh meih naaic mv zeiz nyei. Maaih dauh mienh ninh gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv zeiz la'guaih buangh zuqc mienh. Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo haih duqv buangh wuov dauh mienh weic zuqc Tin-Hungh maaih nyungc oix mbuo mbuox taux ninh mbuo, orn taux ninh mbuo, kuinx taux ninh mbuo, nunz taux ninh mbuo. Zoux mbuo mv zeiz gorngv, O, ih hnoi yie gorngv la'guaih buangh zuqc meih. Mv maaih dauh buangh zuqc yie, ninh mbuo gorngv, O, meih dorngc jauv haic taux nyei biauv oc. Nzunc baav yie mingh nyei biauv lauh deix mv taux mienh nor, gorngv, O, meih dorngc jauv haic niaa. Yie gorngv mbuox ninh, Yie mbuo mv zeiz dorngc jauv, yie baac baac mangc jienv meih daaih. Zorqv dorngc jauv nor mv gorngv haih taux naaiv oc. Naaic zien nyei, weic zuqc hungx jienv daaih. Tin-Hungh naaic mv gunv gorngv mbuo laaic duqv gorngv mienh dorngc jauv buangh zuqc meih. O, ih hnoi meih dorngc jauv haic niaa, mbuo mbatc mbiauz gorx yiem nitv yie naaiv ih hnoi aac. Naaic mv zeiz dorngc jauv lorqc. Tin-Hungh maaih nyungc providence, maaih nyungc liuc leiz ziangx bun ninh yiem naaiv, bun meih maaih nyungc mbuox taux ninh, maaih nyungc orn taux ninh, maaih nyungc kuinx taux ninh, maaih nyungc hinc meih nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei njang-laangc bun taux ninh nyei maengc, bun ninh zieqv duqv. Tin-Hungh oix meih mbatc mbiauz zoux zingx nyei bun ninh mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei en. Naaiv zien nyei bun mbuo oc, gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc maaih mouz deic. Ziouv zeix nyungc-nyungc maaih mouz deic yiem naaiv lungh ndiev. Nor yie zaah deix taux lungh ndiev jauv, yie buatc mbuoqc horngh gorx, nyungc-nyungc maaih yietv maaih nyeic. Maaih deix naaic, maaih deix mienh gorngv, O, gaengh biei naaic, nduov gamh nziex, hnoi guai maaih gaengh biei cingx aqv. Nangh nzung naaic, nduov gamh nziex cingx maaih nangh nzung aac. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih naaic. Zorqv mbuo mv sienx yie nor, mbuo mangc, zorqv mbuo mangc TV hiuv duqv nyei oc. Nyungc-nyungc zeix daaih naaic maaih yietv maaih nyeic maaih mouz deic nyei. Tin-Hungh yaac zeix mbuo daaih oc. Saeng-kuv ninh gorngv cuotv daaih hnangv oc, njang cuotv daaih, njang zuqc cuotv daaih, maaih mbiauz yiem koiv, maaih mbiauz cuotv, Tin-Hungh gorngv hnangv cuotv daaih oc. Baamh mienh Tin-Hungh longc buoz zeix daaih, bun ninh nyei fangx zeiv, bun ninh qiex bieqc mbuo daaih, bun mbuo benx baamh mienh. Ninh zeix mbuo daaih naaic, ninh ginv mbuo, mbuo naaic jaaix gorx bun ninh oc, mbuo zoux zuiz leih gorx ninh, ninh zungv zuqc bun ninh nyei Dorn daaih zuoqc mbuo, ninh gauh fatv bun mbuo nyei maengc maaih mouz deic. Mbuo mv dungx la'guaih ziangh la'guaih guangc mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc maaih mouz deic weic zuqc mbuo ziangh weic Giduc. Mbuo jangx jienv naaic, mbuo ziangh weic bun ninh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo ziangh weic bun mienh hiuv duqv ninh. Mbuo ziangh weic zuqc bun mbuo, bun mienh taaih ninh nyei mbuox. Naaic mbuo nyei maengc maaih mouz deic oc. Mbuo mv zeiz gorngv hnoi-hnoi mbuo zoux nyei nyungc-nyungc maaih naaic. Baulo ninh maaih nduqc nduqc nyungc mouz deic yiem ninh nyei maengc. Baulo nyei nduqc nyungc mouz deic yiem ninh nyei maengc, ninh gorngv oc, Yie ziangh se weic Giduc ziangh. Daic zungv corc gauh longx. Yie ziangh, ninh gorngv, yie ziangh se weic Tin-Hungh ziangh, Giduc ziangh. Mbuo ni oc, mbuo ziangh weic haaix dauh? Mbuo ziangh weic haaix nyungc? Maaih deix mienh ninh mbuo ziangh weic ninh mbuo hmuangv doic. Maaih deix mienh ziangh weic ninh mbuo nyei gong. Maaih deix mienh ziangh oc, weic ninh mbuo fu'jueiv. Yie maiv lamh hnamv dorngx aqv, goiv ziangh weic nyei fu'jueiv, nyei fu'jueiv bun yie maiv lamh hnamv dorngx. Maaih deix mienh ziangh weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv. Maaih deix mienh ziangh oc, weic naaiv weic wuov, mv gunv ninh mbuo weic haaix nyungc baac, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, yie nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaic haaix nyungc? Ziouv aah, yie ziangh weic haaix nyungc? Fai gorngv, O Ziouv, yie hiuv duqv mi'aqv. Yie ziangh se weic meih ziangh, daic se gauh longx hnangv Baulo nor. Yie nyei nduqc nyungc mouz deic yiem yie nyei maengc naaic se yie ziangh weic bun mienh taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mauv bun nyei maengc se oc, bun yie hiuv duqv ninh nyei waac, oc, bun yie mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac. Naaic nyei mouz deic. Christmas naaiv oc, nongx nyei ziangh hoc bun mbuo haih ziangh ei mbuo nyei mouz deic, bun qangx mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, bun qangx mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo nzuonx mingh mbuo hnamv gaax, nyei maengc nyei maaih haaix nyungc mouz deic fai? Njiec ndorm jiez sin daaih, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc maaih mouz deic nor, mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc gong, aiv hlang mv gunv haaix nzangc, duqv zoqc duqv camv mv gunv haaix nzangc, mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei ziangh, ziangh buangv dongh Tin-Hungh oix mbuo ziangh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, Ziouv nyei mouz deic bun taux laanh laanh mienh se oix yie mbuo ziangh weic bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc, yaac oix yie mbuo maaih orn-lorqc nyei yiem Ziouv nyei njang-laangc. Ziouv oix yie mbuo mbuox zipv mienh taux meih kuv fienx. Ziouv oix yie mbuo hiuv duqv meih nyei waac, hiuv duqv meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac Ziouv aac, dongh muonc nyei mouz deic, yie mbuo laanh laanh mienh nyei mouz deic mv fih hnangv. Yie mbuo laanh laanh mienh yiem nyei dorngx mv fih hnangv. Yie mbuo laanh laanh mienh buangh zuqc nyei sic mv fih hnangv. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo zuqc zoux nyei haaix nyungc, nyungc-nyungc bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo zoux nyei, weic oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic zuqc Ziouv meih zuoqc yie mbuo nyei maengc, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Meih longc meih nziaamv maaiz yie mbuo nzuonx daaih, Zaangc Diex. Weic naaiv mv maaih haaix nyungc yie mbuo haih zoux, mv maaih haaix nyungc yie mbuo haih zoux haih winh duqv Ziouv. Mv baac yietc nyungc yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh se yie mbuo haih ziangh weic Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo hnangv Baulo gorngv nor, maaih nduqc nyungc mouz deic yiem yie mbuo maengc se yie mbuo ziangh weic Ziouv. Bun yie mbuo maaih ziangh, ziangh mv daan gorngv maaih mouz deic hnangv, yie mbuo nuqv dingc, hungx dingc, bun yie mbuo manc-manc zaah mangc Ziouv nyei waac, zaah haih horpc Ziouv nyei waac, daaih haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Mv dungx yie mbuo, bun yie mbuo la'guaih ziangh, la'guaih yiem, la'guaih hungx Ziouv bung mingh mv zeiz. Mv baac bun yie mbuo m'zing mangc dingc Ziouv Yesu Giduc, dongh bun yie mbuo nyei sienx fim haih dunh yunh wuov dauh Ziouv. Se gorngv yie mbuo mangc dingc meih, yie mbuo nyei maengc ziouc gengh maaih mouz deic. Yie mbuo buangh zuqc nyei sic yaac gengh haih benx faix nyei sic, weic zuqc yie mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic nyei Ziouv. Se gorngv meih hlo haic nyei Ziouv, sic ziouc faix nzengc mi'aqv. Mv baac se gorngv yie mbuo mv mangc dingc Ziouv, yie mbuo goiv mangc Ziouv baamh gen nyei jauv, yie mbuo buangh zuqc nyei sic gengh haiz hlo haic, weic zuqc yie mbuo nyei Ziouv gengh buatc faix haic. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zieqv duqv naaiv, Zaangc Diex, weic yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac bun yie mbuo cuotv mingh, bun yie mbuo nyei maengc gengh haih goiv yienc, bun yie mbuo gengh haih zieqv duqv gorngv yie mbuo yietc hnoi ziangh yietc hnoi oix zuqc ziangh weic Ziouv, ziangh weic maaih lamh hnamv nyei jauv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.